Juvenis. Family Gospel Church with a cappella. The birth of a new era. The first time I came to this church, I had testimonies that touched my heart. You know, when you dey church, you hear testimony, you go wan serve God. Somebody was testifying that he has been looking for work for 5 years, but when he came to this church, God blessed him with a job, and the person is living in a house of his own. Is that not a good testimony? The church wey I go for Warri, God no go allow you go there. If you hear testimony, you go run. From nowhere, you go see one woman. Praise the Lord. Go say hallelujah. G L G, Jesus Igwe. For your mind, wetin Jesus do no dey here. Brothers and sisters, El Chim. For 10 years now, my husband, who is a police officer, has been looking for work, no work. Promotion, no promotion. But I want to thank the Lord today that the Lord has finally promoted him from office to checking point. Pray. Wait. She no dey think. As she dey come down from altar, another woman go come out. Sister Ejiro, your testimony is too small. Brethren, we go say, hmm? Do you know that since GSM came out, my husband has been using Nokia 3310? But I want to thank the Lord today, oh, the Lord, that my husband has finally bought a China phone. Pray. On top of the testimony, she go request for prayer points. He said, "But brethren, I want you to put my husband phone in prayer. He only receive, he doesn't call." Pray. Na Warri o, no be Lagos. Na there, you know say most of the things wey dey happen for Lagos, some pastors go leave where dem dey, come learn am. If pastors dey preach for Lagos, their ushers dey know them. Once pastor, maybe he's thirsty, want to drink water, quickly, you know how they give usher sign, they go bring water, you go drink. One Warri come, pastor come Lagos. Na only am vex go back to Warri. He say, "Wait, so Lagos people dey respect their pastor like this? They go dey give pastor bottled water to drink. All of una wey dey here dey give me pure water. Me wey be your pastor, una dey give me pure water." As he dey provoke, now he sight one brother dey drink bottled water. Now he say, "That's what I'm saying. Instead of your pastor to drink bottled water, you are drinking the bottled water. Bring it." You no know say Warri boys, wetin dem carry wey you think say na bottled water, no be water dey inside. Confirm sapele water, serious one. The pastor vex, collect am. Na so he open the water. He say, "Brother Tejiri, next time you give me bottled water." Brother Tejiri, where do you buy this water? Brethren, where are we? Can somebody shout up NEPA? Man of God don follow another anointing go. Na ushers come carry am comot for altar. You know say we Africans, we learn that month of February is Lovers' Day. Am I right or right? We dey grow up, meet so many things. So this Valentine, I decide that I will show love to anybody I like. No try am. If you no know any girl, no show am love. One girl wey I see, the way wey she dress, I think say na girl wey know what's up. Where I suppose know say she no know anything, na the BB wey e carry. When I say, "Oh, baby, I like your BB," he say, "Sorry, this is not BB." I say, "What is it?" He say, "It's tweeter." I say, "Na tweeter dey inside. Na BB you carry, but tweeter dey inside." He say, "Don't mind me. Na door." I say, "Hey!" But because say I don make up my mind say I wan show person love, now I say, "Let me take you out. Let's go." He say, "Where?" I say, "Where?" He say, "Sheraton." Na there I know say na Yoruba girl. As we reach there, now I say, "Feel free. Just take whatever you want. Take whatever you want. Take something good for yourself." Now I say, "Thank you, brother. Waiter, bring Coke." Eh? I say, "Coke." I say, "Take something big." He say, "Okay, brother. Bring Urhobo." Ah, ah. I say something big. Something plenty. Take something. He say, "Sorry, brother. Bring minerals." Ah! Where I dey stay, we dey get problem with armed robbers. So one police officer wey I meet, I say, "Officer, where I dey stay, armed robber dey disturb us." For Americans, once they notice anything crime, robbers, quick, they know their numbers. Even children dey use their numbers talk. 911. Why be say for Nigeria here, we no know? He say, "What is, are you backward?" I say, "Eh, officer dey speak English." He say, "Our number na 999." I say, "Eh, no wahala." E no reach 1 week, armed robber come again. I dey third floor, first floor, armed robber dey rob. Quick, quick, now I dial 999. The thing ring. I surprise, I say, "Na wow, e dey work." As the thing ring, one police officer pick am. "Welcome to police business center." I say, "Eh? Business center be customer service?" He say, "Yes, what do you want?" As officer, use God beg una. Wherever you are, please. Armed robber dey rob for our place, for our okota here, beg. Come, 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 come help us. Armed robber, quick, quick. The voice change to answering machine. For complain about fight, press 1. For complain about street quarrel, press 2. For complain about armed robber, press 3. For general complaint, press 4. Now press 3, armed robber. The voice come again. Armed robber in Okoko, press 1. One of my guy wey we dey secondary school, him papa die. Sorry, him grandfather die. All of us for class, like eight guys, we come gather, say make we contribute money, give Ejiro for him grandpapa burial to support. All of us dey contribute, take wolo, no gree put money. The day of burial reach, we dey the burial. Ejiro know people wey contribute. So the only guy wey no contribute, he know am, take wolo. When he bring mineral, serve everybody, he no give take wolo. Take wolo no talk. Small time, bring fried meat for the burial, serve everybody, he no give take wolo. Take wolo no complain. E no too tey, na owo and starch show. Serve everybody, he no give take wolo. Take wolo sit down, say, "Eh, eh. Ejiro, for your papa burial, me take wolo come your papa burial. You bring mineral, you no give me. You bring fried meat, you no give me. Now, owo and starch, you no give me because for your grandpapa burial. No worry. My papa go soon die. If I give you anything, make I die." You know say this our work. At times when we come show like this, at times comedian go say, "Come listen o." I no know the joke wey dem don crack before now, but this one I just finish, na my own, brand new. If I hear any comedian crack am, I go bite your ear. This other one, no be my own. But I remix am. Na original wey Ali Baba crack, e don tey. Ali don even forget am, I no wan make useless. So if you allow me, I fit talk say na remix. After all, Nigerian artists dey remix old school, abi? Man of God, well sir, this one concern you. You know, it's good to preach the gospel. And the best way to pass messages is the way the people will like it. That is why if you want do TV advert now, you need to put some girls wey go wear color blocking, dance some dance, so that e go catch eye. But wait, Lagos girls dey form o. Na this Lagos you hear girl wear high heel, wear color blocking, hold handbag, dey stroll. You think say she dey go the next bus stop? Na lie o. Na Oshodi dey go like that o. Now, you know say when church wan break new ground, dem go do crusade. Big one. Before the crusade, church wey get packaging, wey like style, wey like swag, dem go do big billboard. For the billboard, e go read like this. You see like four pictures. The crusade, dem wan do am for Benin. First picture, na one guy wey dey wheelchair or wey hold crutches. Second picture, na the crusade ground. The boy kneel down, pastor lay hand on am. Third picture, na the picture of the guy when he dey throw away the crutches. Fourth picture, na when the guy dey waka. So people for Benin dey go read the billboard. Oh boy, this crusade go powerful. This man of God get power. Sha, I see cripple. When he reach, man of God lay hand on am. For here, the guy throw away the crutches. See the guy dey waka on himself. Look away. Shebi take one on a cripple, bring am come. One crusade dey town o. The man of God powerful well well o. The crusade full. Dem go Kaduna, the same thing. Crusade full. Everywhere dem go for Nigeria, crusade dey full. Dem even go Ghana, crusade full. Na man of God say it's time for us to move this ministry international. Na dem choose Dubai. You know say Dubai na Arabic country. Abi? For here, the same billboard wey dem use here, dem go put am for Dubai. Forgetting that here we read from left to right. But for Dubai, so where the problem dey? Normally for here, people no dey too full the billboard. Dem dey drive pass, dey say na crusade dey full. But for Dubai, nobody come crusade, na the billboard dey full. Because dem dey wonder, you know, normally you go come, ah, this guy na cripple before, man of God lay hand on am, the guy throw away crutches, for here him dey waka. For Dubai, na from this side. Say, ah, this guy dey waka before. He come go the crusade, na dem give am crutches. Man of God come lay hand on am. He turn cripple. I no go go this crusade. Juvenes is published bi-monthly by Pinox Communications Limited. For enquiries, event coverage or advert placement, call 0803 360 8271, 0805 787 1199, 0702 811 3638 or 0808 152 4499 or visit www.juvenis.pinox.net. Juvenis Magazine, inspiring the young at heart.